Siapkan alat yaitu tisu, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu, miring ke salah satu sisi dan lakukan batuk dan bersin. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam, miring ke salah satu sisi dan lakukan batuk dan bersin. Dan jangan lupa buang tisu ke tempat sampah ya, dan lakukan CTPS ya, cuci tangan pakai sabun. Nah, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker ya sobat sehat. Nah, itulah cara etika batuk dan bersin ya sobat sehat. Jagalah maskermu untukku dan jagalah maskerku untukmu ya sobat sehat. Bye, see you.